borey kaŋ na misoo dirandi jiiri 2012 ra, nga ti ihinkanto. A g'i ra Amadu Konare, nga nda poliso Simon Kayta. Wey kulu taalahu mo, borey kaŋ seeda misoo se i bayrandi kaŋ sanda i kulu tuuru. Wo-din ra awokawey, wey kaŋ ga faasa kambe hinka kulu se, i bayrandi kaŋ sanda ciito wo kaŋ i na nor, manti albasi bar no. Amma ciiti hugo borey, ngey no barmay barmay yaŋ go no a ga te ngey nda care game ra, wey ti addaliilo kaŋ se ciito i na nor. Amma wo kaŋ go no, a manti kala sanda hino ciito kaŋ ga ne ka ka tendi, manti barmay tana fo no ma ne ka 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 te a ra. Wo-din ra, borey hundey kaŋ sanda i du hasara, ngey boro yaŋ go no sanda sooje 21 kaŋ no i n'i wi taka din, ngey borey kaŋ ga tuuru maaɲigay boro go no kaŋ šelaŋ kaŋ se i ga ne Ismayla Fane, a bayrandi kaŋ sanda jiiro da jiiri 2020 ra, ngey nda alhukumo ngey na kabe dake kadda suga kaŋ se i ga ne protocole d'accord, kala ngey waafaku nda i ma hayaŋ daŋ ngey kabey cire wey kaŋ se i ga ne indemnisation. Donc wo-din ra, za sohõ ngey i sinti ka hayaŋ doori ngey kabey cire, wo-din day no ngey ga ne ngey awokawey se, i ma kanje zora ga hala binde a ma hin ka naasu ka boori. Borey go ma care hã, yalla hino mars jirbi 11, yalla boro ga te kaŋ sanda i ga ne ka ka daabu wo kaŋ se i ga ne condamné, wala macina kaŋ a gar Amadu Aya Sanogo, a ga to jiiri fo kaŋ sanda a go no a ga ju hewo cire wo kaŋ se i ga ne liberté provisoire. Iri ga konda jine nda iri alhabaarey, iri ga bayandi araŋ se da mo kaŋ no-din nda Bamako, anduɲɲa konday beero kaŋ ga huga nda baalo kaŋ se i ga ne FIFA, Fédération Internationale du Football Amateur, nga alwakiilo a na Mali zoora. Bine ɲaalay timmanta cinti nga kaayaŋo daliilo. FIFA nga alwakiilo Gianni Infantino, a gonda jiiri 5 kaŋ a te FIFA se alwakil, nga ce jina tuwa ma taami daŋ ka zumbu ka nanguro da Mali laabo ga. Wo-din ra alhabaaro kaŋ ga iri ga zarja ga cabe kaŋ sanda guuru 11 nda miniti 45, nga ga beena hiyo kaŋ ra a go a na zumandi no-din nda aéroport international Modibo Kayta kaŋ go Senu. Wo-din ra, ministiro kaŋ ga huga nda soogay nda gaaham feero, Muusa Ag Attaher, nga ka kubay. Ka na kubay riyawo, a hanse ka farhã nda taka kaŋ nda jamaa na nga kubay. Wo-din ra, midi nda miniti 20 ka dar, i na gongu ka koy no-din nda Kuluba, kala nga nda transition alwakiilo Ba Ndaw, i ga ne ka care kubay. Wo-din banda ga, nga nda gaaham feero konda alwakiley, ngey mo i ga ne ka care kubay. Haya banda kaŋ gangani go no kaŋ i na kayandi gaaham feero se kaŋ ga to hectare 20 alkadar no-din nda Senu, wo-din mo nga ciya na feeriize jina, a ga ne ka jisandi. Wo ga cabe kaŋ sanda Mali nga gaaham feero, a go ma koy nda jine. Iri ga konda jine nda iri alhabaarey ga bayandi araŋ se kaŋ goy dogo kaŋ se i ga ne Cellule Nationale de Traitement de l'Information, ngey rapport i na jisi. Rapport macindi se no alfaydantey kaŋ konda kaŋ se i ga ne Cellule Nationale de Traitement de l'Information Financière, i ga a surkumandi nda CENTIF. I go goy beeri ra. Goyo addalilo manti kala borey kaŋ sanda almaano, baytalmaano, i ga a te taka fo, wala almaano hunday borey yaŋ go taray kaŋ ga a samba boro fooyaŋ se, kaŋ almaano din kaŋ ga ka, a si huru haya kaŋ ra a ga hima ka huru, taka fooyaŋ ra a ga huru, kaŋ wo-din a ga kate senday tana fo Mali ga. Wo-din ra, ngey laasaabey nda ngey kanandey kaŋ i n'i te, i bayrandi kaŋ jiiri 2019 nga a rapport a ye hatar. Wo-din ra ngey ka ka laasaabu ka di kaŋ a ga to miliyar 124 nda miliyo 31 nda 197 000 nda kaatibi 299, nga ti haya kaŋ kaŋ jiiri 2019 Mali kuubu kabera ra, kaŋ wo-din kulu taalahu taka fo nda huru. A ka ka gar almaano, nangey ka ka laasaabu, baytalmaano hunday kando kaŋ i ga a te, wo kaŋ i na kayandi baytalmaano se, hala binde lakkal kanay a ma hin ka te wo kaŋ se i ga ne dépense de sécurité, a ga bisa. Zama Mali mana haya kayandi wo-din se kala miliyar 100 alkadar. Laasaabey nda fondowey kaŋ banda i hanga, i ka ka di kaŋ a ga to boro 63 alkadar, kaŋ wey din almaano wo ngey kabey ra kaŋ ngey ka te taka kaŋ nda a te, i na daŋ fondo boobo fooyaŋ. Wala i ka ka laasaabu kaŋ sanda borey kaŋ no miso wo a g'i guna, borey kaŋ no i g'i sikka, borey no kaŋ i booba kulu ngey boŋ se i ga goy, ba kaŋ boro fo fooyaŋ g'i ra. Zama i ka ka laasaabu ka di politiko boro hinka g'i ra, fonction publique boro fo a go borey din ra. Wo-din la konda alwakilo kaŋ ti Marimpa Samura, nga nda nga sata kasiney kaŋ go ma goy, i bayrandi kaŋ nangey ka ka laasaabu ka hangandi de, masala la boro 63 din kaŋ sanda i n'i sikka nda almaaney wey kaŋ i n'i zumandi ka te i se nda taka kaŋ nda i huru. Boro go no, lokkol cawandi kaw no nangu do da gawar. I ka ka laasaabu kaŋ ga banque konto kaŋ go a se lokkol cawandi kaw miliyar 7 nga bara nga konto ra. Wo-din duma ra, a mana gay jirbiyaŋ banda ga, i ka ka di kaŋ sanda lokkol muse wo-din a bu attaque ra. Haya ka 19 haya koy décembre jirbi 9, jiiri 2019. A ga to transfert yaŋ kaŋ ga to 298 kaŋ i n'i te, kaŋ nooro mana hun kala Chine, a ga to ka to nangu do da Mali, Western Union nda i na te. Transfertey din i ka k'i laasaabu, i manti kala miliyo 997 nda 173 nda 494. Wey din kulu taalahu, taka kaŋ nda i ga ka, haya no kaŋ sanda borey si faham i se nda almaano haya kaŋ la a ga huru. Wo-din la, i bayrandi kaŋ sanda borey hay boobo wey kulu kaŋ huru bankey ra taka kaŋ nda i ka, nangey ka ka laasaabu ka kanandi. Février jirbi 17, jiiri 2012, ka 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 furo septembre jirbi 25, jiiri 2019, hayey kaŋ ngey n'i laasaabu kaŋ almaano wo a zumbu ka te Mali ra, kaŋ almaano wo haya kaŋ la a ga huru, borey si di taka kaŋ la a ga huru, wala a ma hasaro nda taka fo, a ga koy to miliyar 111 nda miliyo 398 nda 113 335. Wo-din nda bande, i bayrandi kaŋ sanda commerçant fo go no, kaŋ nga mo amma cirawyaŋ no a g'i day. Cirawey i si duwandi annasaara koyroy ra, a g'i day a g'i koy no-din nda annasaara koyroy ra kaŋ se i ga ne Europe. Wo-din la, miso a mana te kala mars jiiri 2015 haya koy octobre jiiri 2018. Wo-din ka te, i na nooru samba a se banque gu ra nangu do da Mali. Mooro din mo a mana du a kala octobre jirbi 7, jiiri 2015, haya koy septembre jirbi 30, jiiri 2019. Wo-din la, i ga bayrandi kaŋ sanda almaano din kaŋ i na samba a se, a manti kala miliyar 1 nda miliyo 4 nda seefa 4694. Almaano din mo a mana hun kala France, Belgique, Turquie, Italie, Suisse, Espagne, hala binde Allemagne. Wo-din la, konda i bayrandi kaŋ sanda jiiri 2019, kanando nda noorey kaŋ sanda i hun taray.